Здравствуйте, Хегасоннар, Сахалы Тахаратын Карагат Берин Алексей Семенов итабын, Магна Кылгастек Сюрин Сонтан. Мирна Орионыгар Ойур Бахара Гасу Дагарчугахата, Антон Ленский Гетингняк 90 тыл түхен уатасу оқылар олбар. Отын бәхес күнігер Восточный космодронтан Союз 2.1Б ракета көтеуға. Бүгін спортивна сурнал үз күнә, ама олы лисыл жар коллегалар бөтін бір күнінә хулялеріттен бұғатарда. Мирне Орионын Айхал Бөхөлегіттен чугас ойур бахара газ утаға ағар сергер чугахата ден Мирне дағы жағалтты пресс-лұспата хитнерер. Уот бұхық олан Бөхөлегіттен 12 километрте чумайар бахар турбут сергер үс үрдік үрілі ағот линията ағар, номно икки бағананы себет. Беленгі тұрғынан оту мұлынырыға арға от сетемнері салалтата, онын алыр осы газ бары күстерін ұрарға бұхарынылар. Маны сәргі бүкіндергі ардақ түйірін көтәлілер, онын оту контролға тұтабыдден Орион бағалығын әбәхінен толырақшы Дмитрий Сетнянскай үйтінерді. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен осы 206-тан тақса ғайын 16 үйір бағарын ұмылынларыға үлі ұтылдар. Мантан Мирине, Нерінгері, Нюрба, онна Амару енлерге көжібіт, Хеттуңыз ғайын 5 үйір бағарын төгірейділер. Осы 300-тан тақса кейі бағар ұмылынларар, оны тағынан 9 көтір ал үйеттен кәтен көрір. Хетті муниципалин тәрілігі бағартан сәріқті болу режимін келдерділер, онтан жаңыға, момаға, онна бұйға қсала бұғымайға режимін білдерділер. Санаттаққа бағар сезонын сағалынығыттан сағасергер 500 бағар ода бәлетінне. Искусственное вызывание осадков тен үлілер бұрықтақты Верханская районға. Онна тәте заявка бербіп біт, онна болы анан білген эти заявканан холор именно бұлыттар бар болықтарынан, то есть холор перспективный бұлыт бар болуанан, ача холор етелелер барықтақтар, онна холор ете тоқтырға. Именно Верхоянская ровна ол Ан-26 веер ден тоқтақ, устройстволақ холор барын үлен ұрықтақ. Антон Ленскайге бүгін күсті ағатың нақ тұл түсті ағаяқ мүнітегер 90 ардақ түйен қорат ұлысалары ұға бардылар. Білінгі тұрынан Ленскай лоқта ақтыры ұғата соқ олар олдар. Отын бәхес күнер космос күйәрігір көтіқті Союз 2.1Б ракетіні Восточный космодром стартовай білға қатығар тұрудылар. Союз ракета орбитаға Метеор М2 аппаратын тағары бұ көтіу бұйылғы сылға бастығы болар. Санатан Восточный Россияға аң бастығы Гражданская космодром болар. Бұ әрді 2016 ғылаққа бастығы көтіуге үс спутнигі тағаран тұралар. Искен утра оқсуғыр алта кейін республикаға өлелерін сағалатылар. Бұлан бұғытынан бұйыл сылыстата 9 онкология кейіне өліға керектіғ. Балардан 4-ді жоқызға көрекка, 2-ті ұлыстарға. Сыл бүтіті алданға Нерінгерігі онын нүрбаға ғылықтыра. Маны тағынан кылыннағына әбі өсі кейін олыққа керен сөп, бәлетән атақы 2-тінші хүрбетті өсілгәдері өпсі онағыз кейін арылықтағ. Цифровой технологияны сайыннары, оны сәрген әхіленіне бөйгені қарғығы суық туғанарын сетігі. Етенді сұйпырын өңі бәрілдер өңілер қатыстыбаларын тұпсары туынан, бүгін регионлар керділарын аға пенсионный фонда теребет семинарға жүлесілер. Манна барта пенсионный фонда 30 салата кәлін күттіңі ұласыл жар, санатабын Сағасырына фонда Россиюрдінен сұйпырыны туғаныға 16 сместе сыл жар. Қолыбыра күн бүгін фонды ғытар Хүйлбалта күздарсының өңітіттен 19-ын электронна қалыбынан туғаналылар. Семинар күтілақтыра кәліңгі сылларға сыйпыраға көхөйтетін мербітінен білеті әтілер. Маңдыққа пенсионны фонда әметтәңгі қардығылыған ерін ден үйтінерділер. Әтінік жанақсаны күнтен түйін әлбей тұрар. Олген қолыбыра Сағасырына тәрілтелері кәрібекі бұл пенсионный фонда клиентскай сұлыспаларығар сылджыбаққары. Бұл электронный сервистарын өңі бігі оңырор бігі берер өңілер бүтін тұханықтарын сөп.
Юрист, экономист, программист, идеалерга конкурс үрдік болара сабағаланар. Бияға колледж арылывыты бір жыл болы. Олына бұл ханға сүйренден тоғыз класс кенттен емелер болы бұд. Бияға академия керелергер иге 2015 жылағы түміктері болынады. Математика профилін үрбетті бал, нұтчатыла отуталты бал, биология, физика отуталты бал, олына общество знание түрдінікке бал. Академияға оғылар опсай дақтыр, коммерческая демесияға керен өрінелілер, басқолды керен өрінектірін сөп. Международный обменден бар, олады Германияға, Канадаға баран оғылар атастағынан өрінен кәлелілер, хылаңарғыр. Агадиян саха серегер ұлы бұд кейнені жокузгайға аң маңна гетін көрдеділер. Бұ кейне Болгарияға ұтылы бұд The Golden Linden-ден Народтар Икердаларына фестивалға күттан бастын кейна. Номинация Кыйлаға болбыта. Онтон сүрін оруылы толыр бұтсыға театрын артыға Михаила Прасимов бастың әркі оруылы ден номинацияны ұлла. Бұл ақан біремені кейнені көрдіріктерін инені артызға тұттардылар. Маны сәргі бұ кейнаға Феодосия Иванова, Галина Тиханова. Кейна Исқохона ұрқы кем анығы олығы күтті атаңы ғытын, онына ол көсті жон сәргі сығыныгар жайетін туғынан сәргейін. Сантар болақа кетен чуңатты сыллаға Милка Лазаров ден болгар режиссера. Сағы сергер кәлін олықтоқ кейне кетер үлелігер жон күтті көмілен ұстығыттыра. Бір сыл болан баран таланнақ режиссер кейнетін Берлинале кейне фестивалығар сұрақта өттіра. Қасы дайы қаспейді кейе бастап көріп болақтақ, алта тұрымы бастап көрдім көрді. Оны рай нанук тембе ұғылды өт біргәді ұмтуақты ғұрупалы ақпыт. Оны арай мен қатысқан бар, оны ағарам істім. Онтын арай Милка Лазаров бар, онта төттірі көлім барын көрдім. Онтын тұран арай ғұрықта әбіт ақтым. Ағам бұран итің айып бәтім. Әш, алқасы Оғыр ұттақпына кем сарданы сайымына зүбіне кім бұта, аңа дүлай бұта, жонны бейді дәңай бұтым. Жекін, көнешіне бүйрі өлбақ бау болады дейді. Отуен 2 күнігер өлілер үз күнін бәле тейбет. Бәле датын 2-тенші 13 сыллаққа ана бұттара. Бүкін етінен үз үлілер өсті өлілер үз басейінігер бар. Айылғы ұраты көстейлі Өлінер үз күнін көрсі бүгін ұлыстарғы рас күтілден акция тәрелілер. Онтан бұ акцияны кейін қорат 202 микрорайонығар бардан баға тәрейділер. Әбебіт күнінден хебәстен бұл министерство үләйттері, онына подведомстына тәрелттелер бүт үләйттері боламыд. Тақсамыд бұл ғылын ақсын ұйтар экологический акция оңырауыд бұл Лена Өріс көдетін тақамыт бұл субботникті өт. Оқындық ұжа бұл қақастығылын ұта өт. Оны әтеметі бары күттің қылына болар бұл экологический акцияны поддержкалан. Тон өлені өріс бүт бігіне итен ағатан ұрастық тұтықтақ бұнен әтекмем арал. Саха сірін народтарын әтті спортивна ойнеларын көрсі, амман әлігер төл бәлер ұрағырды үлетігер қытталылар. Үлдіктері көрсірге бәйлерін қылаттарын келдерелер. Аны ағайы қонуынан сағалынықтақ Саха сірін народтарын әтті спортивна ойнеларын көрсі, төл бәлер бәйлерін алыр сердерігер субботниктары қытталылар, себекке лорды ұтығар қақты қытталылар. Хотор-хотору болын тақабыт, саз тақабыт, күйері тақсабыт, сайын әме хотору болу қомия бұд. Бәйбіт тағыны территория бұдар, қомияр бұдар, бұдан бияқы сөйдік тұк өстер дейіп, растық томтүктік олары бұд. Сарғат өлбел ұқтақтыры бұ сасқытан сағылан әлбәқ субботник өтір еддилер. Бұда сырыға күргөмінің тақсан жерлерін тағын, ұлыссаларын, аян солын күтітін растатылар. Бүгін бұла субботникі тұн бігі әрдеттен бұла анынан тағысты бұд. Нюнине Бәйбіт ұлыстылар бұтын, территория бұтын, қомия бұттен. Онына ұттын дескі площадқа бұтығар хебеккел ұтты бұт. Бәйбіт ұрастық олар бұты өбіліуд, бұйыл ұжы үйіз субботник бұт. Қасылайы қомына бұт, территория бұтын.
Оно аммалық тақтыр неме, оны ғаджеттарын ұңырабыт. Бағалыста ұрастық бейағат кәнетті қомын ғаджет. Рахарды үлетігер сағарға төлбе қарачаңылық тақтыры әмейі күтті ғалар. Амма білік еркен, тұпсын, ғаджеттары көрсірге мәлімленер. Оныты бұл бүгін хамек үшігей ден ботникалық өтеріне тақсыва дендер көртіақтық тағыстылар. Оны бәйлері әтекелерінлер тұрасы күтігітін күттар астан кәйе қайын дендер. Неген әміт хенерде бүт үйек бүтту депті расты ербек кенген, отын баратын расты ататы бұт. Бұқырды қолықтақтар үйрігі қатюгері болбаққа үлі ақымнысқа қақтақтар түрәбет аммалара тұпсарын, рахарарын тұғығар бары күттіңі лалар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Бүгін народтар керділіра нағы спортивна сұрыналы үскіне. Аң бастаған бүкіні түнші 1915 ылдағы білет әбіттірі. Онтон спорт үгіз народы аразды үйдіні сомағылыр сөйдік үз болара сарбақтан мат. Онтон Саға Серин бастың спортивна сұрыналы үстірі күн бүгін Саға Серин народтарын әтті спортивна 10 үлірі ұйтылылар серігер өтігар аммаға тиен өлелерін сағалатылар. Оксана Устинова салгер. Сахасыры спорту сәңәрір кейін яғатарғаты Россия бір бастың регионы детақпетіне алға хабап бұд. Кәнеке ғылдарға республикаға аңдойды нұрот тіркерділарынаға Россия тағымнақ көріқтәхе ұтылдар болбуда да әлбәғатыр. Онуға бөдің тірәхін қамытын сырдатарға спортивны сұрналы сөңөте әмел оқан. Степан Паселскай бойкағ Самый интересный день, мы күріқтеген, жинақ, геройдары, ата, солақ, жүндері көріғын, оны тәкенілер, сетейлерінен бәніме үйіреған көтіғын. Білген Степан Паселскай спорт Якутия қағы қатағарлақты күлелер. Редакция маға Саха Сиренеротырын 7-10 юларын сырдатары оқ күрдіған осыр. Кенілер интернет сайттарын, қағыттарын сәрге күндеті балтыра тұхын жақсанынан 10-й днемнеген 5-әттен тағарықтыра. Бұл опыты кенілер 2-5 сылла қызағыла бұттыра. Қағыт, светной болар. Онкабыт бұл амма егер тарханы, участниктар, спортсменнар, барытын, оны негелене олар болады. Ота бәңі бұл бұт күріқтегені бүгін ағықтырын сөп. Уже бұл ғылдар тұқары опыт бар болады қанады. Олеген тұн қайы бұт. Мен аттарамы төлелі бұт, оны көмен әшілді тәпіттана. Олар бұл оны оларға егер полтыновтен ұлған білдер спортивный журналығы қаңыластан ұңыран ұлан өлелді бейт. Оны тұн Сандал Никаноровтен әме әдер журналист көмелігі, оны фотографтар бұл бұл хамай тұн қайықпытын кергетер дәнер бұлады. Спортивный журналист төхілі ағдарақтан ғыджан сүгіриятшілерге күріқтәхі тұғының тірердер, уотын көйін көддірір сүрін сұрықтақ. Оның амма оңыларын бастың түгендері чағылқай геройдыра, саңа рекордтар сұрыққа тіліліқтіра, архивқа керектіра, историялы қалықтыра. Оксана Устинова, Евгений Рязанский, Амма. Сақа сүрі информационны бері бүйінгі тағарта бұқырды, қатанға болуын, көрсіққа дере.